Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Esselamu aleyküm kardeşler. Bugünkü video konumuz niyetler amellere göredir. Kardeşlerim, bu konu defalarca birçok hocadan böyle bunları dinlemişizdir. Fakat o kadar önemli bir konudur ki, o kadar önemli bir hadis-i şeriftir ki bize bu hadis-i şerifte ihlası anlatmaktadır Peygamber Efendimiz. Yani yapacağımız ibadetler, taatler hepsinde niyetlerin çok önemli olduğunu, niyetlerin olmadığı takdirde yapacağımız her türlü ibadetten ve dünyevi iyiliklerden, hareketlerden hiçbir şeyin elde edemeyeceğimizi, hiçbir sevabı ahirette hiç bize katkısı olmayacağını anlatan bir hadis-i şeriftir kardeşler. Ve bu hadis-i şerifi bütün hadis alimleri hemen hemen bütün hadis kitaplarında ilk önce işledikleri konu, ilk önce işledikleri hadis-i şerif budur kardeşler. Çünkü bütün bizim hayatımıza yön verecek, bizim hayatımızı güzelleştirecek ve ahiretimize yaptığımız bütün her şeyin ahirette bir karşılığının olmasını sağlayacak bir olgu olduğu için bu hadis-i şerifi kitaplarının en başına koymuşlardır. Bu hadis-i şerif çok önemlidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnnemel amelu bin niyat. Yani ameller niyetlere göredir kardeşler. Şimdi bu şöyle anlatılır. Yani niyet şöyle, insanlar şunu yanlış da anlayabiliyorlar. Yani benim niyetim düzgün olduktan sonra, yapacağım iş düzgün olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok kardeşler. Buna bir misal olarak, yani bir insan dese ki ben zenginlerden çalacağım, çırpacağım, bunu fakirlere dağıtacağım dese kardeşler. Şimdi burada gözle görünen niyet düzgün gibi, yani fakirlere yardım etmek niyeti düzgün, ama bunun yanında yaptığı iş de düzgün olmalı. Yani senin niyetin düzgün olup yapacağın amel düzgün olmadıktan sonra yine bu boşa gider kardeşler. Yani bundan biz sevap kazanacağımıza, hatta günaha bile girmiş olabiliriz. Çünkü insanların kardeşler bir sureti vardır. Yani dıştan görünüş, yani yaptığımız bütün dıştan yaptığımız hareketler suretimizdir. Bir de insanın sireti vardır. Siret de kardeşler insanın iç alemidir. Yani gönlü ve kalbidir. Bir ibadeti yaparken içinden, kalbinden güzel bir niyet yaptığı zaman, işte güzel niyet de nedir kardeşler? Allah'ın rızası için amelini yapacağının niyetini kurmalıdır. Onun niyetini yapmalıdır. O zaman yapacağı her türlü ibadet, her türlü dünyada yaptığı hareket Allah'ın rızası için olduğu için niyeti, bu hem dünyada mükafatı olacaktır, hem de ahirette bunun karşılığı, hem sevabı hem de karşılığı cennet olacaktır kardeşler. Yani şimdi bu misalleri daha da çoğaltırsak, bir insan gitse çeşmede güzelce abdest gibi, abdestte olduğu gibi işte ellerini, yüzlerini yıkasa, burnunu, ağzını çalkalasa, ayaklarını yıkasa, ama oraya giderken abdest niyetiyle gitmezse, bunları abdest niyetiyle yapmazsa, yani sureten yaparsa ne olacak kardeşler? O yaptığı sadece temizlikten ibaret olacak, abdest yerine getirmeyecek. Ama kalbinden de bunu Allah rızası için niyet etse, ben abdest almak için niyet etse ne olacak kardeşler? Bu yaptığı şey abdest hükmüne geçecek. Aynı şekilde banyoya da girse, aynı gusül abdesti gibi banyosunu yapsa, bütün vücudunu yıkasa, bütün gusül abdestinin bütün her şeyini tatbik etse, fakat niyetinde gusül abdesti olmasa, onun yaptığı sadece temizlikten ibaret olur. İşte bu misalleri bu şekilde çoğaltabiliriz kardeşler. Yani ameller niyetlere göredir. Yapacağımız niyet düzgün olacak ve yaptığımız amel de düzgün olacak. İkisi birleştiğinde ne olacak kardeşler? Bizim hem dünyada hem de ahirette karşılığı olacak. Ama bizim niyetimiz düzgün olmadığı zaman biz istediğimiz kadar her şeyi yapmış olsak dahi bizim
elimize geçecek bir şey yoktur. İşte buna çok büyük bir örnek hicret olayıdır kardeşler. Yani düşünebiliyor musunuz? Mekke ile Medine'nin arası 420 kilometredir kardeşler. Bunu şu anda otobüslerle 4,5-5-6 saatte varılır. Bunu o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında kardeşler Mekke'den Medine'ye hicret etti. Sahabe-i kiram tam 19 gün sürüyor kardeşler ve meşakkatli bir yol. Yolda her türlü tehlike var. Her türlü doğa tehlikesi, işte ne bileyim işte müşriklerin onları yakalayabilirlerdi, öldürebilirlerdi. Her türlü tehlike vardı. 19 günde Mekke'den Medine'ye geldiler. Fakat işte orada Peygamber Efendimiz ne diyor kardeşler? Şimdi o konuyla ilgili işte ancak ameller niyetlere göredir. İnsan neye niyet ettiyse insan için var olan şey odur. Kim hicret ederken niyeti Allah Celle Celaluhu ve Resulüne hicret etmekse Allah Celle Celaluhu amel olarak Allah Celle Celaluhu ve Resulüne hicret etti diye ona muamele eder. İşte kardeşler gördünüz mü? Yani Peygamber Efendimiz burada nasıl açıklıyor? Yani orada şunu demiyor. Ya bu insanlar işte 420 kilometre meşakkatle yürüyerek 19 günde Medine'ye vardılar. Bunların hepsinin de hicretleri makbul oldu demedi kardeşler. Orada bize ders veriyor. Ta 1400 yıl önceden günümüze bizlere ders veriyor kardeşler. Yani o kadar 19 gün yürüyerek Mekke'den Medine'ye o meşakkati çektiler. Fakat ne dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Onların niyeti Allah ve Resulüne hicret etmek değilse onların hicreti kabul değil. Ama onların niyeti Allah ve Resulüne hicret etmekse hicretleri makbul oldu dedi Peygamber Efendimiz. İşte görüyorsunuz kardeşler, işte bak misalleri arttırdıkça bu meseleyi daha da iyi anlayacağız. Yani ameller niyetlere göredir. Bizim niyetimiz düzgün olacak, yaptığımız amelimiz de düzgün olduğu sürece hem bu dünyada hem ahirette karşılığı olacak. Ama yaptığımız ne olursa olsun işte görüyorsunuz 420 kilometreyi yürümek bile olsa eğer o yaptığımız niyet Allah rızası için değilse hiç elimize, hiç avcumuza ahirette hiçbir şey geçmeyecek. Yaptığımız boşa gidecek kardeşler. Ve yine kardeşler bu niyet meselesine daha da çok anlaşılabilir hale gelsin diye misal verirsek kardeşler, bu misal de Uhud Savaşı'ndan olsun kardeşler. Uhud Savaşı'ndan önce savaşa hazırlanırlarken Sa'd Ebi Vakkas radıyallahu anh Abdullah bin Caş'a dedi ki gel birlikte dua edelim dediler. Dua edelim, ben dua edeyim sen amin de, sen dua et ben amin diyeyim dediler. Ve Sa'd Ebu Vakkas radıyallahu anh dua etmeye başladı. Dua etti. Ya Rabbi ben bu savaşta çok büyük üstün gayret göstereyim senin rızan için, senin dinin için. Çok başarılı olayım, çok müşriyi halt edeyim ve ganimetler toplayayım ve bunu savaşın sonunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme teslim edeyim dedi. Ve amin dediler. Abdullah amin dedi. Ve ondan sonra Abdullah dua etti kardeşler. Abdullah da duasında Ya Rabbi ben savaşta Allah'ın senin rızan için savaşayım, senin dinin için savaşayım ve çok büyük bir başarı göstereyim ve sonunda senin için şehit olayım. Ve şehit olurken benim müşrikler gözlerimi, kulaklarımı, dudaklarımı kessinler ve ben o şekilde ahirette, mahşerde sana kavuşayım der. Ve o ara Sa'd böyle bir şaşkınlık yaşar. Yani işte böyle amin demek istemez böyle bir duaya ama söz de vermiştir, amin derler. Yani Abdullah bin Caş'ın oradaki yapmak istediği dua der ki ben dünya hayatında isteyerek veya istemeyerek bu uzuvlarımla günahlar işlemiştim. Ve ben Allah'ın huzuruna şehit olduğumda bu günah işlediğim uzuvlarımla Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyorum der. İşte bak niyeti görüyor musunuz kardeşler? İşte niyet, o ne kadar güzel bir niyet kurdu, o ne kadar güzel bir niyet kurdu ve niyetlerinde hep Allah rızası vardı kardeşler. Ve savaş başlar, Uhud Savaşı. Savaşta bunlar savaşırlar ve Peygamber Efendimiz bir tepeden savaşın gidişatını izler. Yanında da onu koruyan sahabe-i kiram efendilerimiz var ve derler ki ya Resulallah görüyor musunuz Sa'd'ı?
O sizin dayınızın oğlu Saad, bak ne kadar güzel müşriklerle savaşıyor, mücadele veriyor, ne kadar güzel savaşta başarılı oluyor derler. Ve Peygamber Efendimiz der ki Saad cennettedir. Sonra savaşta yine Abdullah'ı gösterirler, Abdullah bin Caş'ı gösterirler ve onun şehit olduğu haberi gelir. Peygamber Efendimiz der ki Abdullah cennettedir. Ondan sonra savaş gene hararetli bir şekilde devam eder. Zaten biliyorsunuz Uhud Savaşı'nda 70 tane şehit vermiştik. Bu şehitler arasında şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh da var biliyorsunuz. İşte o arada Kuzman gelir ve çok ağır bir şekilde yaralanmıştır. Yere düşer ve Peygamber Efendimiz'e derler işte Kuzman da işte çok başarılı savaştı ve şu anda neredeyse ölmek üzere çok ağır yaralı derler. Ve Peygamber Efendimiz'in o anda yüz ifadesi değişir. Alnındaki damar şişer ve der ki Kuzman cehennemdedir. Ve orada sahabe-i kiram efendilerimiz şaşırırlar. Yani Kuzman o kadar büyük savaşta başarı göstermiştir. Ölmek üzeredir, şehit olmak üzeredir ama Peygamber Efendimiz ona niçin cehennemliktir der. Ve savaş böyle devam ederken hemen Kuzman'ın yanına gelirler. Kardeşim işte nasıl böyle ölmek üzeresin, büyük başarı gösterdin, şehit olacaksın, Allah'ın cennetine kavuşacaksın der sahabe-i kiram efendimiz bir tanesi. O da der ki hayır kardeşim, benim bu savaşa gelirken niyetim Medine'deki hurmalıklarımı korumaktı der. Ve o zaman işte Peygamber Efendimiz neden Kuzman'ın cehennemliktir dediği ortaya çıkar. Hatta bu da yetmiyormuş gibi niyetinin farklı olmasının haricinde bu da yetmiyormuş gibi o ağır yaralılığın ağrılarının şiddetine dayanamaz. Oradan bir ok alır, kendi kalbine saplar ve intihar edip ölür kardeşler. İşte orada Peygamber Efendimizin Kuzman neden cehennemdedir dediği ortaya çıkar. Ve bu misalden de anladığımız gibi Saad ve Abdullah niyetleri Allah rızası için olduğu için cennetlik oldular. Aynı savaşta savaşmasına rağmen, çok büyük bir başarı göstermesine rağmen aynı savaşta ölen Kuzman cehennemlik olmuştur kardeşler. İşte yani buradan bu misallerden hep anladığımız gibi yapacağımız ibadetler, yapacağımız dünyadaki insanlara faydalı olmak için yapacağımız işler hep Allah'ın rızası için olmalıdır. Yani şimdi buradan yola çıkarsak savaşta ganimet kazanmak için yola çıkan olduğu zaman ne oluyor? Onun niyeti ganimet olduğu için o savaştan hiçbir şey elde etmiyor. Yani o savaştan sağ olarak, gazi olarak kurtulsa bile bir eline geçen bir sevap yok. Şehit, yani ölmüş olsa da şehit hükmünde gidemiyor. Yine eline geçen hiçbir fayda yok. Yani ganimet için denildiği zaman da kardeşler işte biz sosyal mecrada da mesela ilk önce kendi nefsim olmak üzere biz böyle sosyal medyada sohbetler Allah'ın dinini anlatmaya çalışmak istiyoruz ya, ben ve benim gibi olan bütün sosyal mecradaki bu sohbet kanalları olan kardeşlerim, eğer bizim sadece gayemiz işte bunlardan maddi bir çıkar, dünya menfaati, işte bu ne kadar bilgili, ne kadar güzel anlatıyor, işte oradan bizim almak istediğimiz dünya menfaati ise bu yaptığımız emek de işte bu misallerden anlaşıldığı gibi boşa gider. Sadece bu dünyada alkışlanırız ama ahirette elimize hiçbir şey geçmez. O yüzden Allah bize gerçek manada niyetlerimizi düzelterek, Allah'ın rızasını gözeterek bu sohbetleri cümlemize yapmamızı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Yine bu konulara yani misal olsun diye anlatılan bir şey vardır. Şimdi adamın biri kardeşler bir dağın başına gelir, artık bir yolculuk mu yapıyor veyahut orada hayvanlarını mı otlatıyor, neyse orada namaz vakti gelince bir kuyu görür. O kuyundan abdestini alır, namaz kılacak ama kalkar o kuyunun yanına bir tane kazık çakar kardeşler. Ondan sonra o kazığı çakmasındaki niyet, işte onun niyeti, buraya benim gibi namaz kılmaya gelen biri olursa atını veya eşeğini bu kazığa bağlar, rahatça abdestini alır ve namazını kılar niyetiyle yapar bunu. Sonra o gittikten sonra yine oraya bir adam gelir. Adam orada namazını kılmak için abdest alır. Oradaki kazığı söker kardeşler. Onun niyeti de şudur: eğer buraya birisi abdest almak için gelirse bu kazığa ayağa takılıp da kuyunun içine düşmesin diye o kazığı söker. Şimdi kardeşler birisi kazık çakıyor,
Allah katında ecir kazanıyor. Birisi kazığı söküyor, yine ecir kazanıyor. Yani yapılan işler farklı fakat niyet halisane olduğu için kazanılan kazanç var. Ahirette bunun karşılığı var kardeşler. Ve niyeti anlayabilmek için kardeşler 5 tane madde var. Bu maddeleri not aldım. Bunları okuyalım inşallah. Bu nottan da bu 5 tane maddeden de çıkaracağımız dersler var. 1. Niyet ne yaptığını bilmek, olduğu gibi ne için ve kimin için yaptığını da bilmektir. 2. Niyet tabii ki selim niyet, yüzün sadece ve sadece Allah'a ve ahirete dönük olarak yaşanmasıdır. Eğer sen böyle yaşarsan Allah yar, cennet diyar olur. Ya böyle olmazsa ise şeytan yar, cehennem diyar olur kardeşler. 3. Niyet müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Bu nebevi bir müjdedir. Peygamber Efendimiz bize müjdesidir. 4. Niyet oku ama okuyacağın niyet sadece kendi niyetin olsun. Başkalarının niyetlerini araştırma. Yani kardeşler sadece kendi niyetinle ilgilen. Kendi niyetini Allah rızası için olması için uğraş. Kendi niyetini oku. Ama kalkıp da karşı tarafın işte bunu yapıyor ama bu güzelliği yapıyor ama şu ibadeti yapıyor ama niyeti farklı falan diye bunları sakın okumaya kalkma. Sadece kendi niyetini oku. 5. Niyetin selimiyeti gayretullahı harekete geçiren en önemli vesiledir. Şimdi kardeşler işte yaptığımız amel belki de çok küçük bir şey olabilir ama Rabbimizin dikkatini çektiği zaman, Rabbimizin gayretullahını harekete geçirdiği zaman o kulun yaptığı o küçücük hareket bile Allah katında çok büyük mükafat karşılığı olur kardeşler. Yani biz hiçbir zaman yapacağımız ameli küçümsemeyeceğiz. Amelin küçüğü büyüğü olmaz. Tek önemli olan Allah'ın rızası için olmasıdır. Niyetimiz halisane olacak. Niyetimiz Allah'ın rızası için olacak. Ve bu şekilde yaptığımız her şeyden karşılık göreceğiz kardeşler. İşte bu niyet konusunu da, bu niyet hadisini de bu şekilde anlatmış olalım inşallah. Ve bundan önce kendi nefsim ve sizler olmak üzere bu niyet konusunu anlamamızı bize Allah nasip etsin. Ve bütün hayatımızı halisane ve Allah'ın rızasının niyetiyle bütün ibadetlerimizi ve amellerimizi yapmamızı nasip ve müyesser eylesin inşallah kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar olsun. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etûbü ileyh. Ve ahirna davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Daimen ve ebeden kardeşler.